Kardom, pini nanglitum birta pi abang atum aphan choro lo, netum kechoningri pen nanglitum kevang apot. Alam abang ke kelang ke jerso lamso nangna, seta labang ke far reaching effect mo aphi anta labang alam dokokji. Nelitum ta aphrang pen ke talk show alongsi ningjechot lapen dharna alongsi ningjechot, ketok pen pipepin lang, pini si kipi. Athema hala East lone, West lone DFO office, hala da East Division. East Division. East Division DFO office along pen dak council a-members atum a-hostel an dak overbridge, flyover kaselamji pu. Laso abang flyover pu selam ke development pulelo, jumesen alon ta dojotji mene. Selam pemete alon ta dojotji mene. Seta laso alam abang kopilo la ka-effect kedoji. Nelitum APHLC pen ke nelitum oppose lo la construction selam nangne. Athema non amat ke traffic jam, gari ta ongthupik khangjang, mate ghonta isi hini kanghong nang pu ta kalilang non amat ke. Ahut pen ke avepin titi gari ta. Lapu-an. Lapotsi la eson lo, lapen eson abang ke pu-an jongsi kakhoros nangji pulo tangte, ha along kaprek, ha Phonglangso aroi along. Phonglangso pulo la Koliani pu. Ha Chokihola do, Nilip constituency along. Hadak le urgent neilo dolong keselam nangji ke. Tarapung, Borpung kedam atovar. Hadak le selam dam rong tame. Laso apoisa pen. Seta kaheno nei eson dolang. Labang ke, laso overbridge selam lote, hala ilitum pu-an ining kachethe lapen ining karong, ketheklong anta, la Rongpharpi Nokbe, Kumlin heihei, lapen apark jerso, ilitum ketheklong anta ning dok, ning arong. Lapen kaselam ta Karbi atum mathapik pensi, inglong aso atum matha thekpik atum mathasi. Poisa ta khoros-o si la selamlo. Lake non dipthippo. Dipthip chot ta kali. To apot dak pen pondetpo, tuk pondetpo. Kaprek. Ha, kaprek adim. Tar mane, alam abang lapulo, kaprek adim mesenji mene. Seta monit atum theklong-o-edet adim hedi, hadak si bidampo. Ketheklongne adim lo mati non kedo ke. Ketheklongne adim lo. Along aprek ponmo pulote, la apar theklongle muchot adim si ponpo. Lapen ke hala Semson Sing Ingti apark along. Hala ta Semson Sing Ingti apark abang ke henonedetji mene, arum dokokpo la. Arum dokokpo, monit atum theklong-o-elo. Non ason chichar dak kalilo. Theklongledetpo la. Theklongji, kopuloma thekrim hedi monit atum matha krang titipo ke lang-o-edetpo la. Ilitum lahei akumlin kopi apotsi kebi. Ilitum lahei akumlin kebi ke non a-generation, non a-ove, lapen mo aphi a-ove ta, ilitum adet kachinghon, akhei kachinghon, aphrang ahut kachipiduk, amethang apran chipidet atum aphan akumlin anke langra, ining kachepethethu aphan bodi la. Monit atum aning chepethethupo la theklongsi, neta la alangli son, ba alangli par sose neta klemji pu risomar okaryang atum ta mathapo. Ba monit atum anke mathapo. Lason aphansi ilitum la kumlin kebilo. Lasi monit atum ketheklongne athai si lahei ke itum kebi. Anke non ke kapetheklongle akam si klem ronglo la. La anchot ta kalilang. La hadak pen dak nangkele adim anke dak ke commercial a-value abang ke avelo. Dukan ke dak bi seta ale do-elo dak ke. Commercial value hedi, commercial viability pulo English ke, labang ke avedetpo lake. Dukan non hala stadium anung anatthu dukan bi-olo, hala dak ta bang kedamji atum, kedamji atum komre po lake. Arum po ke. Athik thete bang ajo phuber kedo barso barpi ta kedoji mene. Lahei adim ke mo aphi nai cheplangji ke. Lasi nelitum lake kroidunde pulo. Laso a-flyover ba overbridge non keklemji pu dak Diphu a-town ke non amat keklem nangnelang. Klemklepin pen ili ke, ili un. Poisa jongsi do pulo tangte, ko-an khoros un pulo tangte, ladak traffic jam kapavedetji aphan ke hala Rongbang aklam pen, Rongbang aklam ke non hadak dak bus stoppage pu bon. Hala bus stoppage isi do mati hala Rongbang aklam adung, bang e pupu Chutia Nala pu. Chutia Nala pu ke juta juno dak. La Rongbang aklam pu hala field abang Rongbang aklam. La Rongbang aklam pen pu arvi anatthu ta ekrong, ar-e anatthu ta ekrong, tovar jongsi ajam ke selamdet lote, dak ke gari ke traffic jam avedetpo ke. La-anchot ta kalilang. Hala rong town achar kedo atum anta ale long ujilang ke ante. Hala puta dukan pohar dojilang ke ante. Monit atum ale doji. Hala dak pen ha university adung an papeledet non. Ai mepik pu labang ke. Lasi nelitum kasuggest. Lasi CEM aphan pini lo ta pidamlo, pen alangliphan than ta thanlo, alangli nangdengdunlo, langpo pusi pu. Seta nangthan ke, lahelo je Rongpharpi Rongbe lapen la Semson Sing Ingti a-park an ke dak pavedetsi along aprek si pondet. Nelitum kachini ke labangso akam ke lake bidi kanglim lake. Komatne atum, ili pu ingtungtedetlo. Komatne atum bidi kanglim pensi lake keklem. Amat itum rat atum amat thakrang. Amat overbridge dopo tangho itum ta Mohanagar ason pusi mathadun rong le. Seta neli ke New York anta, America New York anta overbridge kata ke ong-e-o le ma. Bang overbridge bi ingtungte ninghok ta. Lapen Delhi, New Delhi ta hala keplan vek abang, bang overbridge ke along ta selamle. Overbridge ke non apisi selam thu ke ante. Aphrang abang selamle pin pensi keklem. Ilitum ta lason thakthaksi la Rongpharpi Rongbe traffic island abang ke pethe muchot ta melang le, labang ke. Lapen along kaprek ta pethe muchot ta melang. La kapethe muchot pen jarso jarsa eviction keklem ke thangta monit atum aning oi-edetji ke compensation jongsi pidet lote. Lasi nelitum kipu ke labangso overbridge kim nangne. Lake batai si kimdet lote, la hini akumlin thu ke hadi, ilitum theklonglelo lake. Ako la kapetheklongledetji aphansi komatne abidi kanglim pen lake keklem lake. Itum council asor kalidet mene. Council asor aphan pulo ma kaphusolai Assamese ateng pen pudam lote, ka-instigate lo kopine do. La bupe de laso akam klemkle. Traffic jam lake do ta kalilang, thang ta kalilang. Lake itum traffic jam ta ave. Ako lake non lirseng apot ke avedetpo. Dak concrete si dopo mati di, cement iron si dopo mati di. Diphu thang ok kumuchotpo jarso ke non apar. Non la climate change ahut, lasi la kapaphang ok muchotji aphan ke ili klem nangne pusi nelitum matha. Lapen hala commercial viability ta paluksan nangne pu la neli matha. Lapen la jasemet kethenei abang ke, la itum ning kachethe, his phurkimo along kedo, ilitum a hero, anokbe heihui atum akumlin ke dak pen katerek pon ke, ba kapisun ke, ba arum bikok ke, lake klem nangne pusi nelitum council aphan ta choningrilo, akopi DC aphan ta pidamlo, lapen ADC